sa batin ti Apo. Penintay amin sarapuen ti Apo. Penintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisod sanakan tayo. Opo bingken na taingan, hintay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, naariti kapya. Ide itay nga di kanta, di kinatan, Husana, Husana. Opo bingken na taingan, hintay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, gariti kapya. Ide itay nga ikanta, di kinatan Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat adda tayon ti maikasangapulo ket maysa nga Domingo iti kadawian a tiempo. Agtalik tayo iti panarabay, panangiturong, panangaywan ti Dios kada tayo. Na pinpinda sa suruten tayo, ti plano na, ti panggap na kada tayo. Agkamatalik tayo, ngarod ken kwa na iyawat tayo, ken kwa na ti amin tayo. Tapno maikari tayo makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Hintay dayo ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, kanay langitan. Gloria ti Espiritu, anak sangtuan. Gloria iti Diyos, di kangatuan. Kapya kadan iti amin nakatao, anain bakti, panagnak ng genda, nailangitan na dayayawen ka, agrup pagkamken ka, agyaman kamken ka, gapoy di dayako, anay langitan. Gloria ti Diyos Ama, iti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, kanay langitan. Gloria ti Espiritu, anak sangtuan. Gloria iti Diyos, di kangatuan. Apo Jesucristo, bukod na Cordero ni Diyos, anak iyaman, unasin di
basbaso tinuod. Asya na kami, Awatem tuyarararami, sika sibutuka, inimakan nawan ti Diyos Ama, kasya na kami, denggem tuyararami, gloria ti Diyos Ama, ikangatuan, gloria ti Diyos Anak, langitan, gloria ti Espiritu, Anak samuan, gloria iti Diyos ikangatuan, gloria Hosanna, gloria Alleluia, gloria Hosanna, gloria Alleluia. Alleluia. Sana sikalaeng ininasantuan, sikalaeng iti kangatuan, iti timbuyo ti Espiritu Santo, ti gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, si katipig sa dagiti agtalagkan ka, denggam ka di panagdawdawat mi, narasi kami, kat no awan ka, awan maaramid mi, tulungan na kam kumangarod ta grasyam, tapno ti panangtungpal mi kadagiti bilbilin mo, makaiayo ken ka dagiti tarigagay ken aramid mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Kastoy ti kuna ti Apo a Diyos, alaek to ti rawis tinatayag a sedro, ket mangsipakak to iti naganos a saringit. Imulak to iti tapaw tinangato a bantay, iti kangatuan na bantay ti Israel. Agsanganto ket agbunga, agbalintuan na rukbos a sedro. Agumok to iti amin akita ti tumatayab, ket agapon danto iti sirok na. Maamwan to amin na kayo ti daga, asyak ti Apo. Pukanek dagiti natatayag a kayo, ket padakkelek dagiti kayo a babasit. Pagangwek dagiti nalang to a kayo, ket palangtwek manen dagiti kayo a nagang. Siyak nga Apo tinagsao, ket tungpalek to ting bagak. Ti sao ti Apo. Nagsayaat kit din ti agyaman iti Apo. Nagsayaat ket din ti agyaman iti Apo. Nagsayaat kit din ti agyaman iti Apo.
Ti panagkanta iti pakidaydayawam, o Diyos ti kangatuan. Wen, ti binigat a panakaipablaak, ti agbalbaling nga ayat mo. Ti rinabi a panakaipaduyakyak, ti nakatamalek mo. Nagsayat ket din ti Rumapayan to akas kadagiti palma, dagiti nalinteg at tao. Dumakkel danto kas kadagiti sedro ti Libano. Kasladan to dagiti kayo anay mula iti balay ti Apo. Arumangpay ti templo iti Diyos tayo. Nagsayat ket din ti agyaman iti Apo. Uray no lakaydan nabunga dalatta. Ket agnanayon na lang to ken nakired da. Daytoy ti may pakita na lintek ti Apo. Awan kinakiluken kwa na asalaknib ko. Nagsayat ket din ti agyaman iti Apo. Ti may basa na adaw iti may kadua surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kanayo natalged kami, taamumi nga idinto nga agtaeng kami iti daytoy a bagi. Adayo kami iti Apo. Tagbiag kami iti pamati, saan at ibanag a makita. Natalged kami unay ket kayat mi nga adayo ti pumanaw iti balay mi, tapno makipagnaed kami iti Apo. Nupay kasta, uray agtaeng kami iti balay, ditoy wenno balay ijay, ikagumaan mi ti panakay-ayo na. Tamasapol a dumatag kayo, amin iti sangwanan ni Kristo. Ukmen na tayo, ket awaten ti tunggal maysa, ti maikanatwad kenkwana. Sigon ti inaramid na imbag man wenno dakes, bayat ti panagbiag na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Isang ngayon na idet ay kenkwana, idayaw ang patinggan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta umangkin ko. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria, tumipay ka, wapo. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao. Ti pagarian ti Dios mayarig iti maysa a tao nga agipurwak kadagiti bukel iti talon na. Maturog iti rabii ket bumangon iti agsapa. Kabayatan na agtubo dagiti bukel ket dumakkel da. Ngem di ammo tinagmula no kasano ti irurusing ken idadakkel da. Ti dagamet laeng ti mangpadakkel ken mangpabunga kadagiti mula. Agparang nga umuna ti bulong, sumaruno ti dawa, ket kamaudyanan na mamsek ti dawa. Numatangkenanen dagiti dawa anyan ti nagmula, tadimtengen ti panagapit. Nagsaludsod ni Jesus, anya ti pangyarigan tayo iti pagarian ti Dios. Anya pangarig ti pangilawlawag tayo iti daytoy.
Mayarig ti bukel ti mostasa akabasitan a bukel ditoy lubong. Basit usit a bukel ngemno maimula dumakkel ket agbalin a katayagan kadagiti amin anat nateng. Agsanga iti dadakkel a mabalin a pagumukan dagiti tumatayam. Babaen dagiti kakastoy a pangarig inkas kasaba ni Jesus tinaimbagadamag kadagiti tattao kas ti kabailanda nga umawat. Saan nga agsao idi kadakwada no di babaen ti pangarig. Ngem no is-iso dalaeng kadagiti adalan na ilawlawag na amin kadakwada. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw tumipaiken ka, Kristo. Good evening. Ngwaon pader. For your information, lumaki ako sa farm, Your Honor. May agawin, lumaki ako sa farm, hindi namin tinatawag na farm, taltalon, Your Honor. Nya, kung maliligo kami sa libtong, takitinwang at alukap ang kasama namin doon, Your Honor. Nya, gapota di makkel ti talon. Or no di makkel da kami tada kayo ka amok nga makkel kayo ke jibili dalata di jeri nam no di makkel ka nga agtartaraken hamo maikat jeri nam nga talaga nga biruken no inya di jay di makkelam iso nga idi siyak TV imbagada nga ag social action director na in padpadas mi in pagpag namin dagiti organic farming. Iso day medyo nanayunan ginalis ko about the technology. Talaga nga high-tech dagay katap na agbalin na organic. Haan nga daytay kasla commercial unahan daytay ko dagitay ko tayo nga dagitay feeds kada ko synthetic dagitay chemical ngam day organic kunada. So nga ipadpadas kumutata. Diyak amo no inya tinakalagipak. Nga pinadas ko manante agtaraken ti manok. Nagtartaraken nakidin dagiti sasongom ibat dalatan tataga padasek man day kas jengam kasla feeds pa lakanin dangam no mabalbalin. Ento no bumaybayag ti kayat ko agbalin nga organic. Dagita Jollibee nga kangkanin nyo ka sabo nagdadakkel ti lupo manteka amin daytay so nga nagdadakkel lang kayo. Kahit tap na da pagpakan mi nagmulmula kami adda saba marunggay dagitay ay anya naganan asula matay mo di asula ta nagputot mo di jay danom na nagriga mo ti agpabiyag ng barbaring no agbiag to dagitay madre de agua kung kunada iso nga nagbunubunak pa inya nagbunubun ko sili ti sairo papaya tamabalinda mo lang pagpakan sa nagibunubon ti kawayan adu magayam ti padangan nga makaamong adda bukil ti kawayan imbunubon ko kay kada mapanak tantan awak no agrosing day jay bunubon manung aldawon maburing ako di mo lakarong makakalkal yun akon na nagriga mo nga agungar ala ko man nagbayag mo nga agungar di mo no kanon to barbaring no agungar to mo lay agrosing to mo laen wan kasjay kasi mo dati ebanghelyo tayo naglaka mo dati imbaga ni Apo Jesus agi purpurwak iti bukil mabalimot ano nabasa datayon ti ayan tayo ita Tarlac Pampanga area ke insabog ti Erikda di mat ipurwak dalatan datayo mo nagbunubon tayo nga masapo lang di bunubon mo ka masapo lang dadanom na basit ken kumputen maipurwak agtubo kada tayo nga mabalin ti kasi masapol nga ikalim gaburam sa kasibugan tanim purwak mo ay kagururay dagit agururay ti bilitsi na kada kalapati kada pagawon nga mangkaan awan maala tayo ta nga mabalin kanya tayo ta wild ti adumot ti wild nga mabalin iso dijay kakunan agi purpurwak inyarig na ti pagarian ti Dios nga ti maysa nga tao agi purpurwak iti bukol maturog agrosing apo nagdarasmutan pampanunutek tatay ka di ko may nga turog kinto ko manubigat ka agrosrosing dagiti bunubong ko nga papayad jayon agbungbungadan nga di pa inaialis ko makadakawayan nga nagdakasano pa nang ialis ko takawayan nga paglangit kadi ko nagmayat ko man makita mo nga agrosing ngam ko na ditoy maturog bumangon
kabayatan na agrusing dumakkel. Dagamot laeng timang pa mangpatubo kunana. Kuno yararig tayo matanya ti kayat nga ibaga ni Apo Jesus kanya tayo. Anya apay nga daytoy ti pangarig na. Iti sabali nga bangir, di may sabali nga pangarig, di kunana di gipurpurwak ti bukel iso ti sao ti Dios. Kuno imaginean tayo di panagpurwak ti bukel, no panunutan tayo agtubo sa uti Diyos, no sa uti Diyos kuna tayo di sino mang patubo? Sino ti daga? O muna ka ti daga, datayo. Nya? Datayo ti pagrusingan na. Sino gipurwak ti Diyos kung maipurwak na kada tayo? Nganukit kitaan tayo, apay nga agtubo. Daga mo lang ti mang patubo kuna na daya. Iso daya ti kung kuna na nga process. Just trust the process kuna na daya. Hamo mabalin nga apuraan. Ngayon ton bigat mabalinan, agapit kan haan. Orayam di proseso na. Tapno agtubo, agbunga, kasi mo laang orga kanya tayo. No niya, kala ko mada tayo. Anya ti sir-serbi data pa nagsingsing po mo. Apay nga gararamid ka na imbag. Apay nga agsakripisyo ka, ngahaan ka nga agbalin nga bastos iti pamilyam, hang ka nga agbalin nga balasubas iti pamilyam. Apay niya ti rason nga rod ka, mabalimot ko mang, ta pamilyam, ikamlakit ti kwarta na makaamudan. Aramidam di kayat mo haan, ngamin di aramid tayo, agbunga. Ni tatang, no nasingpot ni tatang, no responsable ni tatang, urehang nagsasao, tibunga na, automatic tultuladin, agbungbunga iya anak na. No ninanang kada ululbud na, amo nga ma-expectar nga, no urehang nga mo di ubing, no mariri na, automatic addan to kas jay na, ta isungarod ti imulam. Daya nga ti imulam, daya nga ti kasla ko anya ti na imulam ka ison tumat laeng ti apitam, kas di mo lakan niya tayo. Kung ko namin nga nga kakasinsin, apay nga upat kami nga padi, duwang agkabsat, plus may isa nga isbidi at dijay ko, apay nga ta nga nagpapadi kami ka awam mati, mabalbalin, awam mati, apay nga ta, malaglagip mi ngamin, adda nauyong di apong mi nga lakay, di nagdakkel nga lakay. Ngam idi agkapsutan, may sa tiraramidin na, no nakabugbugan, awang pay mo radyo na idi, taba di baterya pay mo ila ti radyo idi ka no pa kapan napitpitan di baterya tapno ipainit na sana pitpitan tapno agbalin ngam siyempre nagriga mo gumatang idi anya ti aramiden na jila kay idi nakasabit na ta diyan ti butaka na amoy butaka di rosaryo na lakay naguyong idi ubing kami nga nagpigsa ang lakay tadakkel ngam idi lumakayon agros-rosaryo. Hamimot nga paudi ko mamot ti panagsasanto rosaryo pa nagkakararag ko maghanda mga paudi ngam day di apong mi nga nagdakkel nga lakay nga kasla no uyong ti panagkitak di ubingak idi lumakay awan sa baling aramiden na nagtugtugaw agsansan santo rosaryo. Day di apong mi apan nakang apong mi nga bakit ipagpagnanakam nga mapan ijay simbaan nangruna ti simana kalalagip launa day nagpudot pagsakasakaan na kami. Kin man manumot ti chinelas ngamin idi. Nakaasi ang aglayaw-layo diyan ti ruruot tapok kin bisil nagpudot. Kanya nga tadagi diyan inararamid dati ammok kaslawan. Di gayam timbunga na. Kinapadi di bunga na. Dagiti babakit iyayan mi idi no agsanto rosaryo kami ka aglilinya ay tutugaw kam di sango. Mada nakauyuyong nga baak nga bakit. No madi aramidem madamati santo rosaryo Ave Maria nat no katil kunana tabukot mo aglulwakan to diyan. Nakaday tay agloko-loko ako kumadyan og kikinalbit kay tilapayag nga agsan santo rosaryo ka amunan lapigusan na ka madam itultuloy dalat mo tag santo rosaryo dagi jay gayam nga aramiden di nga amuno kas ano ti kadakkel ti bunga na. Isungarod nga tatako na tayo ti panagbula. Trust the process. Hamo mabalin nga shortcutan, orayom nga natural nga agbunga. Ha nga mabalin yung bigat ka. Agbunga kan. Ha nga mabalin. Iso nga DJ ko na, tisa o ti Diyos nga maimula kanya tayo, kin DJ aramid tayo, no adda kanyam tisa o ti Diyos, di aramid mo, di pa nagsakripisyo,
panagsingsingpet mo, panagkarkararag mo, panangdisdisiplinam tabagim, di mo ammo no anyan to ti bunga na. Di mo ammo no kas anong to ti kadakkel di bunga na. Kasi mula ang tibiyag tayo. Haan lang ati, lubong ti pamati ori ganyan na saya at nga aramid mo. Padasam ti tumulong. Nga haan mo nga namaan ti supapak na. Padasam ti mangayat ti may nga tao. Di mo amuno kas anong to nga agsubli. Agbunga. Kasi mula ang kanya tayo, haan lang nga di pa nagmula. Uray di haan lang nga ti kararang, uray ti inaldaw-aldaw pa nagbiyan tayo. Padasam mo ti agmula ti madi. Padasin nyo. Pakanumta anak mo ti tinakawan nga manok ta kitam. Umigop kayo na imas ti sabaw na nakalaam manok ni kapitana. Kinalong mo. Padasin nyo. Hindi mo amo ti bunga na dayan, hamo nga ipakawan dayan, hindi mo amo no kas anong to nga bumalas. Hamo nga di bumalas. Kadakes garod. Madi garod. Nganya ti bunga na ngay kingkakin iti pamilyam. No daduma hangag balay gid nga pamilya apaya kasumpay mata. Imagine mo may kayon mangantayon. Diyos ko manok ti karuba sa bali sinyal na ng pinartimlata. Andi agbunga. Iso nga dagay sakripisyo tayo, DJ aramid tayo, DJ panangited tayo tibiyag tayo nga ikarkarigatan nga agbaling nga nasaya at uray pay no tilubong ka ado ti karit na kada tayo. Di tayo amo ti bunga na dakdakkel to nga adayo. Kunana nga ro di maudi nga pasad ti ebanghelyo kaslan to mustasa kabasitan a bukel nagbatit nga bukel ngem dumakkel pagapunan ti bilit. Isun to ti kadadakkelan kadagiti amin amula kunana. Isun nga di kababasitan nga naimula kanyam no pagtubwem sakamot iwaras imulam agmultiply. Isun nga di bukal nga naimula kanyam no pagtubwem iwaras mo agbungamot iti ado. Ngam naawat mo pinagbalin mo nga ipos amuyo ti ipos. Oh, amuyo ti ipos. Awan nagyan na hangag bunga. Kadyay nga sa unya po Diyos nga naimula kanyam ka pinagbalin mo nga ipos. Kasano nga agbalin nga ipos? Di nga rod. Haan nga makapagbunga kanyam no data pusom ka insecure ka. Nap no ti sakit tinaka. Haan ka makapagbunga ta ado ti kargana. Agbalin nga ipos di bunga na. Haan nga agbunga. Oray ito ta pamilyam. No ipos ka nga naganak. Ipos mo't oray kita Adda dagiti pamilya nga marigatan da nga agayat. Marigatan da nga agpakumbaba, marigatan da mamakawan, marigatan da nga agurnos, tapaya, sigurado, ada upes na, ada upes na tinaganak da dyan. Ngam no di pamilya, kanap-nap no ti ayat, nap-nap no ti panangisakit, nap-nap no ti kinapakumbaba, sigurado tumanor agbunga da dyan. Kakas dyan mo ti bagbaga na dito kakabsa, kas dyan mo ti karit na kanya tayo. Nabagay, balabalaan tayo mat Kuna tayo garod ka, manulang nga tawon ti existence tayo dito lubong, manulang nga tawon ti panagyan tayo dito lubong. Napadasam ti nagbunga, adda mga apit, uno adda mang burburas ta bungam gapota na bunga ka, maririinada, uno pes ka. Ngiti ko na ni Apo Isus ti kayo nga ngagbunga, palangpangam, repetem, puuran. Ngayon yan, di pang panunutan tayo lang na diyan. Anya iti lubong mo mat. Kas ano magkabunga, ti sao ni Apo Diyos nga daking ka. Iti aramid mo, kas ano mga apitan da, ti panangiserbim kadagiti tattao na. Nalawisan na tayo, Apo. Barbaring no agtubon to, uray tayo bunubon ko pampanunutan, di mo la agtubon, Apo. Baka manuhang mga agtubtubo di sao ni Apo Diyos kanyak, madanagan at pay din. Nawan mamatpati, baka mo na upesak. awan ti matulungan na baka no upes
Naman kakabsat karit na pagbunga agbunga ka di yamat ti karit na. Kaduyak-yak tayo iti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos. Naiyanak saan a naparswa. Diyos sa kasmet lang iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangalay ti iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay sa iti cross, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti na santuan na surat. Imulis sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na. Mamati ak matigla, iti santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak miti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag. Apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat maamiris tayo ti kinakabsat ti pamati tayo, ken kinarasi tayo, gapo kadagiti basol tayo. Hintay nga rod ilukat dagiti puso tayo iti Dios, ket dumawa tayo ti kired ken pigsa ti pamati, ken salaknib dagiti makasulisog a bambanag, kuna tayo ti tunggal panggep, apo denggem dagiti ununnoy mi. Idawdawatan tayo dagiti amin na Kristiyano, tabayat iti panagdalyasat da dito'y lubong, kagumaan dat agbiag ang makaiayaw iti matang ti Diyos, babayan iti panangliklik da iti kinadakes, ken panagaramid da iti naimbag, kumararag tayo iti apo. Para kini Santo Papa Francisco, tagtalin na iti salunat na, ket may patungpal na ti pagayatan ti Diyos ang mangiwaragawag ti mensahe ti Banghelyo, ket may sagana amin na tao ang makaiayaw iti pagarian. Kumararag tayo iti apo. Para kada tayo, tapno agbalin tayo modelo, babayan iti pamati tayo, ken Kristo, ken ipakita tayo daytoy, babayan, tintay panagsisinaranay, ken panagpasingked, iti talek ken ayat tayo iti tunggal maysa. Kumararag tayo iti apo. Para kadagiti agtatrabaho iti gobyerno, ken dagiti na dumaduma a pribado sektor ti kagimungan, tabaya ti panagigaedda nga agtrabaho, ti dako mamalipatan ti pagrabinganda, nga agyaman ken agdayaw iti Dios, babaen iti nasantuan na misa. Kumararag tayo iti apo. Agpaay kadagiti amin na pimusayen, tababayan ti barat ti ayat ti Diyos, magunod da kuman ti kalkalikaguman da sumaklang iti imatang ti Diyos, ket makipagtaengdan ken kuan na ngawan inggana. Kumararag tayo iti apo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakapsat tayo dimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Iraman tayo ti pagyaman ti salunat ni Sherwin Somera ken ti pamilyana, ni Frances Aquino, pagyaman ni Richelle Abarca, ni Gloria Sumbad, kastamo ti panay karkararag ti Kararwa, ni Inocencia, Paolo, Marcelino, Genesia, Angel, Melia, Lourdes, Rodrigo, Fred, Jose Jr., Beatrice, kastamot ni Luis,
Mark Ed ken Alvin Makabaya. Diyos nga amami, sakbay ko nga makaayayo kamken ka, sapay ko mata makaayayo kamken ka, ket madigdigan ti pamati mi, ket maiwaksi dagiti babak mi, dawatin mi dagitoy gapuken ti Espiritu Santo, isuda ang makipagtaeng ti agnanayon nga awan ti inggana. Inakumikin ka Sagsaot mi anan mo Pagyaman ikin ka managkarang nga ama Awaken masante minang Daytoy tinapay masante man Kinay ngay tahiga umigit ka Kitsapay lakuma kamay karinay di padaya Apang supapak mi kinatungong mo ama Daytoy tinapay pasangken kuman Ket daytoy anak ngay taida tumigit ka Ket sapay lakuma kamay kariday ti padaya apang supapak mi kinadungom o ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ya po atang napumadag iti edatong kita imam Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Dios O Dios inted mo dagiti tinapay ken arak at araon mi pasantum kad ida tapno agserbida amang pabaro kada kami ket ipaayda saan laeng at ipagimbagan ti bagi no diket nang runa ti pagimbagan ti kararwami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumain Itag-ayo dagita puspuso yo. Daras sabay iya po Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit mo Podno na ya may karigat rumbeng annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kao apo na santuan nga ama man nakabalin gadagnanayon na Dios. Takas taunay iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami. Kasi di panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi. Gapo iti kinatudyo na maisubli da metlaeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles. Ket agraragsak kami ang mangidaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin naparsuan. Ilangit kandagan na pula, iti pakay daydaya. Usana, Usana, Usana ilikang atwan, madaydayo limay, itinagan tiyao. Usana, Usana, Usana
Hosana ikawan, Hosana, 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 Hosana ikawan. Pudno na yapo, habiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam gati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagi, iso maiyawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol haramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kininta panagungan, ina kami salakan, sika nanumput ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi ken dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariya, matungpal kumatinaken mo, diday dagan sa ulan. Iddem kadakam kaldaw itoy, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Mamangnugot isumiso, isalakan na kami ket tidakas. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Kapukam ti turay, ti panakabalin tindayaw, kaginayon ng pagsarbay. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa,
si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma, ngadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Iti napakumbabakin napnon ayat a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya, kapya. Kordero ti Diyos, sa mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, item kadakam ti kapon. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanya. Kunti may salahin nga sa mapaimbagton ti karan. Sisikaw ako, ibilig ni panakaawa, inakapsuk mi panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo ako, di panagbiag mi, iyaya ti Diyos, intay rambakan, grasya na asago, pagdaramanan, taiso tibiyag, amin na kapwa, rigat kinamay, Diyos pagkamangan, matabanag, intay birukin, anyamanariga, intay parmikin, wen nga agpaiso, di Diyos sulain, kirit ken namnama, dito aglemme, iyaya ti Diyos, intay rambaman, grasya na asago, agraramanan, taiso tibiyag, amin na kapwa, bigat kinamay, Diyos magkamahal, ya mo Apo, dagiti na panglaw, nakakaasig, dagiti mawaw, kaskin ka o Apo, balinin na ka, tapno ti ayat mo, di may paidam, di ayat ti Diyos, intay rambakan, asya na asagot, magraramanan, taiso tibiyag, amin na kapwa, bigat kinamay, Diyos magkamangan, imay kauwa ko, ket nagrigat ka,
paay ti amina parsuan nakaadipe amina kita itin mo tiiling tiwaya-waya niyaya ti Diyos intay rambakan grasya na asapo magraramanan na iso tibiyan amin na kapwa bigat kinamay Diyos pagkamangan sisikaw ako tibilig ni at nakaawa kinakapsot mi at nakapakawan pagkurangan ni iturong mo ako di panagbiag mi ti aya ti Diyos intay rambakan grasya na asago pagraramanan kaiso tibiyan amin nagawa bigat kinamay Diyos pagkamangan Kumararag tayo. Apo aramidam kadi taday ti komunyon amang ipatuldo ti panagkaykay sa dagiti mamati ibungan na ti panagkaykay sa ti iglesyam gapuken Kristong anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Kalpasan ti nasanton misa apo maaramid ti programa tayo. Zumba contest ken raffle draw sa makoronaan dagiti nangabak nga arena datoy samutten ni Mrs. Pahia datoy na po umpay ay umpay congratulations kadagiti nangabak ken nagsakripisyo kalpasan tinasanton a misa apo iti kaya iyo mangantay pay wenno manganpay ay daytan delikado baka nalpas danangan awan danton nya la ragrag sa akin tayo bagbagi tayo apo ni Apo Padi adanto ilibasan na kayon to tapno ibagbagak lagan ilibasan na kayon to ti apo adda kumakada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabali na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo Pagiyamon kay Diyos.